baca tauhid. Dorongnya hilang guys, kalau nggak jadi guys. Selamat pagi guys, berjumpa kembali dengan channel saya Mas Sanjok Official. Kali ini kita lagi di gerbang tol atau exit tol Prambanan guys. Kita mau hunting di sini, nunggu bus yang lewat sini dari tol atau dari Klaten guys. Kita tunggu saja ada bus apa aja guys. Jangan kemana-mana, tonton videonya sampai selesai. Terima kasih ya. Pradana guys, nama muda. Kalang truk guys, tunas berapi. Ya, kita. Ada Hiroshi guys, kena lampu merah. Berhenti dulu.
udah bunyi guys dari jauh, nggak kelihatan. Yang bisa tauhid. Duet baran guys, 24 knot. Si Udin datang.
Dorongnya hilang guys, nggak jadi guys. Oh nggak ada dorongnya guys. Odin guys.
Ada rombongan berlian jaya guys. Apakah ada dewa? Coba kita lihat guys. Oh, tidak ada. Oke guys, karena sudah sepi guys, kita udahan dulu. Terima kasih yang sudah menonton videonya. Sampai jumpa di video selanjutnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.